Buonasera, buonasera e benvenuti a questa 36esima edizione del Premio Masi.